bwatunyorera kumwacho mutegereri nabakunyara kubwatia interview ye maseye mutogenderere tega kumwacho mutegereri amo no mweshimiwa wensemo yabo gusero yoro mwemsia sabono Vincent Abuga mwacho mutegereri egera togenderere kubwatia chinkwane chire gikeyemo aseye ni mazara gendo mwacho mutegereri gotagete abantu batano ga banyari kumu welcome mweshimiwa Vincent Abuga se studio mwacho mutegereri alafu tumenya kukwana chinkwana chire giga chinyinge kweli mweshimiwa bro biyole yes. Karibu sana ase studio. Ase entunde yiga entangani naende. Thank you so much. Okay. Tagata bantu batano banyara ko welcome mweshimiwa ase studio. Radio Vunalo. Radio Vunalo. Okay, network yako mbaya. Radio Vunalo. Yes, umwaka. Okay, Radio Vunalo. Ezi bori manganga. Mbuyane. Okay, sawa. Radio Vunalo. Okay, sawa sana. Karibu Mogeni. Radio Vunalo. Mogeni karibu. Sawa. Radio Vunalo. Network imekuwa mbaya. Yatie kwa Radio Vunalo. Hello. Okay, sawa. Asante sana. Karibu sana mwacho mutegereri. Abantu bonsi pipa menyete nsemo ya Bugusero. Welcome ndani ya show kama kawaida. Ngonde tematebe ngadi baga special ni bwateri ino ekero tujo kora chinkwana nije kubali bagalia bene muguri mweshimiwa maswali na ndemo mentere na ndemo pongeze baadaye. Lakini asema no mwacho mutegereri gotogo so ase enkwana ye maseyemo. Sawa sana. Karibu sana mweshimiwa ase studio. Biamana sana. Egera turara sanga birenkere ligeke ya masende. Kagete wachitege ase studio. Ne ntunde yakabere. Lakini ndiri wachita soko kuya. Ngaitenga na jira ni round ya kabere. Riri twaje terende wono na rero nya twaje uri utarabagen. Bono. Ndio kwa welcome yani nga karibu sana kana seri bilo. Bono. Tekiri bono at least bono limu achaka chakire bijaiga mwa kora kora kende. Bono te wangira ngo chaka taragas. Bono. Okay. Mweshimiwa rero turara kwanira andake Bugusero kwanyora. Tokwanira andake Bugusero planeti erore kada kwa Bugusero unotagetebe. Okay, injira kwa enyorere. Ninjira utagetebe. Umatero nekero muntu akogenda si nyombe ngene. Ngonyorore nyombe ikire style gete. Na yagwata konjibanga epe style yotageteba ibye komonyene. Bugusero kwanyora Bugusero injira ki. Chantebe ndikitanga ni Bugusero. Wodi rene na ende kirerene ne o mane kimagendero iri maiga muto wonda gitego sabanga asenge njiri maiga muno njuna avuga ngo temande kabisa and I believe because some gavana twaje orithano muyona na andi na watu waninga akora magendero irinda mwene bukoira na 2027 ona bonta gitego sabanga wodi itega tuwatera nere to make sure nga tuanyisu kiburu asere to another step. Okay. Secondary if possible utakabata konye kabisa kuikabanchira ne bambwatese to make sure nga wodi eri abagebe abere kabira. That is the only way turanyara konye wodi ya Bugusero otherwise nene. Ingera wata banga igerene andake nga kirenene. Wodi eri asobo garene. Location ni gebata. Which location is at again chinen. You can realize in location here is equal to a word ya Bugusero. Okay. And a word ya Bugeka. So that is why I got the Bugusero ne word went the constituency of its own. Okay. Because it is too big. Ne. Nga yebu teka bwatara liko unaona gere togo tema kwenye kwana kidogo to isuko jagira from the far end gachimu. Umanye gutambuka igentu bwata baru ya gali bari kaminiambo.
from Kaminiambo utambuke uiche Matieko. Yo Kaminiambo bado ili Bogusero. Kaminiambo Boguserere. In most cases abantu abange bauka ng'ero Homabay County. Lakini in essence actually Boguserere. Ukwarura abu utambuke uiche Matieko enderera nse. Listo gachagirete gutwara bagere. Ogorro kyujira gengini ogende the other side of Ngongo. Abu nabagere. Umanye gutirimbuka uiche Nyamagoma. Uiche Isanta, uiche Nyamatuta. Kogoicha kukorera iga card no maiga. You can realize Bogisero is too big. Okay. Bueno, omushimwe karona tamete kurakora butukibwana gatamba kumanya ebodi ya Bogisero muchando kibwate. Asiga tie michande menge pinanyo orete. Actually nano rutenga umuchano morene pi ore ensemble ya Bogisero. No koni go kwambarimo. Asi myake kuchugo chemeke ebiri gosoyomo. Nabera tukenga abantu boko bamenyete Bogisero naba abamenyi. Yani ngana abantu abakuri. Ubu tukimwana bwo rogetinga Bogisero abantu aboneke oramba limo kweli kweli. Neka eno sono boli. Ni integete goita baramangana mwishima moralia because unaona ntu wate some areas which already chwa twara investors. Because unaona gere to kwana mu sojo. You can realize in 3/4 y'abantu bamenyete oro mbali bagurito. Na wanta que tengo te van a not even 2 years from now already Bogisero aba guribo roba bere enusu na abanyene nenusu iyo ese miaka meke gurbo ni yena boya guria raisi ngabali bagurito Bogisero barabange gwetania abanyene. So it is an area abantu bari raisi tinga amalimari raisi bono bari barenge omonto onyo omonto ni from somewhere kibesa kinyingo ichobora Bogisero wagajoro kuchakora investments cha Bogisero. Igore ndiza ne ward at least ndatebenga samanga ne amarimo ni wate challenge lakini na wonta ite kuri kwesinga abantu baita asumaje azwako ni banyorenga mambindire Ebona. Na ende banyorenga na abana baito na barubu babwende gutwara asaba gucha ko kumenya. Adaga gwatemire kubakwandire goro yokoni kwambarimo kwabakwandire. Ndogende te kubakwanira sofa. Unabono ekero gukwana abange bagotenga kero kende nejiwese chiambori tengo iro mwana school. Ekagera ngaranga tigana jasi niganga kaniro mwana school fees. Lakini bono yabere ngane naro esengencho muntu ka onirimo tarigo iseneka. Nande omurali na gundu irenga chiwese chokora ngachigari chingi. Ebona. Nande nchiri gotenna one so muntu oniri. It is only 1, 2, 3 weeks chiwese jina ende chere. Na endo feeling na wento usikido wedinda kore mechando ya yawo. Which is not the case. Gonta gete ko bari kuesinga se bari bakoni gokoni nyuranga na ende mambine lito. Amangana nguma jibona ali una abachibu na sub chief SME ya Bogisero actually negative abantu bagotyotirira abantu bawo amarimo. I don't know how. Abonta gete ko tebanga nseme yitingo tanga nimbwato umanyi mono. Lakini also nabonta ko sababa kambi baitu ngabo bepata y'abantu bari bako encourage abantu baitu. Baba isa ko nime gondo mono because ubutaka bwabere Bogisero buri igoro most probably na senge njo yango monte aro tabu ati mugondo sako genda kwanyoro monta abogete chinza une ijugo ale para ikarasa. Ono that is why no ni ntuna wana siasa ya toberere mirememe kongo because go ikirenga ya siasa. Ono konyo monta abogete kurbur oikarasa para se njama imechiwesa chikuranchiro. Onyendi umuntu yabwato mugondo saranya argo yake no ne skuma asimege no nyene bituma buruge kanga bono gotaka mburi bonga se wodi yani abusa. Igo encourage ngabagambi tubwatera na barabuto akikishinga twa advice ile bantu itomba wese ko ni megondo mu. Okay. Tokura se ko ni kwa marimo eyarenge point yatangani point ya kabiri nelinga onye gotagete gusengiya onye gotagete changengiya aigenda Bogisero. Owengi bwa marugo ichira Bogisero sana mweshimio. Lakini umuralimbia mono naende gente kigwa kretu. Ona inchina bonta gete egente kerero mbe umuntu kubuli swali nga dirikale kire tuare gweta umuralingo nyora tuare ngaze chinkara chigukara. Lakini lero you can witness ngangwanya koralio kiri mugetande chinkara chigukara. Ebona. Lakini the fact neringa
amarwaro nagorete naro nagendete koengu bono naintu una abanto bari kero kende unayori okonyanyu goika bwebori ng'aki amarwa ayo okonywa bono ng'ento kigekonyerosia. So utafiti yarekanire ng'a amarwa rero agare korosiwa through chemicals because ase taiyo okonya chinkara chigokarangwa personally oboge nonye kinde omwanasabata chinkara naye kere nonya ninche chiro chinari kidogo lakini ase taiyo chigokarangwa lakini amarwa nagorete ki naro narokerereti bono goika twebori ng'a amarwa aywo ng'ai akorwa nende why twabekera amarwa kobe priority ase ogokora ebiasara bitu. Mheshimiwa ng'aki amarwa agokora toka ase ward yao naende aba chief mbaroro na aba sub chief mbaroro omogambi tiga ngotebi ng'a maybe amarwa aya na esosi ya abagambi ndabaisa goteba esosi y'abagambi because nkoigwa as much as inche omonyene personally ntanyakora onkoigwa ng'a abanto aba bagoenga amarwa mbabekanete ebiomba omogambi namanyete buna agoreceive something small from ase ebirao bia amarwa every month so ng'onye barabwo mbagonyara gotiga ebinto ebi ng'aki oexpecti Mr. Obuge amarwa asere ase eward yane igo egoika gose na omwari omotienyi omogambi oyo wa haki yake abanto bari ekero okobakora interview boka nabo bagogoteba ng'a yaya entwe ngokorana toro na omogambi so that means ng'eki gioka nabo gekogera ng'a inche buna abuga ninche ntebe ng'a ngokura nde esegi ng'a namarwa ntagetasire tinkonyara ase enche already mbaro bakoreceive bribes ng'erinde banchera amarwa agenda so ng'aki bwebandete gochia na abagambi bangabo nabo ase eng'encho mbaro nabarangeri twaikara ase nabarabwo tugakwana issue ya amarwa and I want to believe ng'a amang'ana aria twakwanete ngonya korora bari it means ng'a bono mbari kogenda gokora amang'ana ayo ntagete goteba omorari itabidi nijiingize ndani kidogo erinde tokwanera abanto baitu tari segi lakini totebia abanto umuhimu ya ogotanywa amarwa naende nabo ntagete goteba ng'a amarwa tari aramaru oria okonyanywa nere orumo because aye omonyene kwagenda gwaikara ase enyomba ya amarwa kwanywa the whole day oise bweadia ase abia ekomanya ng'a chinsechi iga ntagete koenda ng'ire chideka 30 onywa amarwa are ekewango ng'ende nkore ebinto biane kanga nonye na oborebi obumbori boke so igo before totaraigera abwo tiga abanto baibori ng'aki amarwa atokonywa nchira ki agorosiwa amarwa yakonywa gobokesero igakonywa na abagaka boka gose bakabasibate konywa bare bono abasibati siku hizi nabo bakonywa noe nababo oboge okumera rero omusibati omong'ina bwa emiaka 50 agotara na omwana omiaka 20 omomora because bono basinyire komanya ing'oro omonene koba oyo ende yuganeri araisi ng'a abanto abo boanisi banyure amarwa batindire ebagokagera ng'a bare ekegori ekemo oise ogora utafiti yaoete chinse chia amarwa nabo onya abanto abo omong'ina omogoto kabisa are na omwana omoke bagotarane so nintagete goteba ng'a amarwa to be very honest asarire chicommunity chinge especially ase ward yane lakini nabo ntagete goegena ng'a goetera ase oborai bwane kotema nde kobakwanera ase enchera enyororo totari korwana chisegi and at the end of the course nabo ocha korealize ng'a amarwa akeire ase ward yane wateba igoro yabagambi kogwaterana nonya abanyanyi batu 1 point nabo bakonyora bakari kogwaterana ase eng'encho ng'a abanyanyi bana barakogonyora ng'a bagocha aboi gose na haki yabo alafu n'abagambi bachara baraboya haki yabo abanto abo bonsi mbamaete eki bagora yes that is why ntagete kogenda koba strict ase ogoteba ng'a naeba na omonyanyimba ogocha ase ebinyoro ime tiga ichoro kagogete uniform nari tokonyara komanya ng'a inki aicha gokorora erinde go tokomonyora are ase amarwa omaene mbori ng'aki gotoka iga ase amarwa naende osoka atabwatete banto abo amarwa igo twomanya ng'a ne chibesa ache gosangererwa nere buya omonyanyimba kogenda enyomba ya amarwa botuko ichikendi komwala unless kabwate riruga rikoro criminal offense maybe acha goshughulikira sababu teiyo omosikari agocha ase amarwa botuko tari segi yarengo nki acha gokorora oboge that means abanto abo nabo bari bagocha bacha koiya chibesa korwa ase amarwa egento ekiya kegokorekana mogaso ase abanto barigete igoro na abanyanyi bono bwate mandate nabo kobakwanera babere already nakwanire nabarabwo nakwana omogosi ase nakwana omodeputy nakwana abasikari in summary so ntotagete koigwana nabarabwo ng'a
ribaga tokunya koeni courage abantu baitu bakoumia turwamuru tiga turi enjere yo gukwana community ase enjini yitu tense. Okay, sawa sawa. Umwacho mategereria cha mtuka jida ya kemera ngeta na isa tochi senebere cha bono mabi gotore no mheshimiwa Vincent Abuga onyini garo mu MCA bwensemo ya Bugusero togenderera to kwandira mwacho mategereria mechande gwete tabanto bakorwa nga Bugusero at large masende ando togenderera korera njira ward ya Bugusero mwacho mategereria eligeti gokonyeka kurwa sobogambi omheshimiwa Vincent Abuga. Matemu guchare okorekana matemu ya KCPE na matemu ya KCSE okorekana bana baitoko bagenderete kuyanda sana bali mu bagenderete gukora pressure kwanya kebuna ngokori bara bana matemu asenjera ndijana na bana baita matemu lakini amangana yoko boina ali bunesema ya Bugusero bana banke bali chokora matemu ya singe njonga banke bali kuchisuku. Reason being I don't know. Bana banke sema ya Bugusero mheshimiwa bali kuchisuku. Anta idego tebi abantu baitonye ndi bamanye umuhimu ya masomo kangamba ira bane school na igori school ya Raganga secondary school school ya chagete biye ya bwata bana more than 400 lakini lero na to kwa ne bwata bana 52 school ni nabona abana barejese bawo cha gukora form 4 na bana 13 bo ye minute nga abana wega baje bali gwe school ngase bakwenda bajiko kora matembi kusi na mbite isi secondary umuchanda twalire una bayibori ndutageti ko eni kare je abana baito bamonye obuya wogosonda inkorigere lichinse amajindu na ononto bwata bayibori okonyora bako eni ka babwate what we call motivation to teachers bako motivate abari muno na abari batwara moyo buko mambi basomye bana ba extend maybe ningi preps erinde twaene pa bana baituri bakwanda gusali chinsa chinyinge nkari babere school at least babe buko menta masomo yore na bonta gete goita barakini being that thing tamu ya bete nyingi na bonta gete go tebanga as from next time yoro mwako muyi I'll make sure ngo bwatera na turi na bayiburi na barimu nitete gukora meetings every school rinde na inje nitete kuri enjera ndanyara ko bangorwe support every public school post puri neji school jinde jirato gejiri within one to ni kare kya bana bagende school mheshimiwa akigwikira bana bagutia kugende school na bagambi barase binyo umoralili swali na waliko because onkagerete ngatuensi mwanya bantu abonta gete kwegenda ngomugambi pingi ngano muiburi kanga nero wende kwa mustari wa mbere kuhakikisha ngabana bonse bagende school asenje ine mirimo yaye lakini nabonta yote ngokora ngamba bwati jinga kiejo babwati jinga kiejo because banjire nsemi bwati chibesa banjire nsemi bwati chibesa abwaro ko baigwete they work very fast yango te una bono mugambi nganga sigeto mundo ngoni bore abaise kubuka preps akwenda mapema saa 12 barikira ndorore kyae obegire jibesi yenge umubugo goreki uchiri lakini umuchi umwana agarese gatari kuje school yikaneria raisinga mugambi tabwati bagali ubugendo gotinda gitigo tanga mbos lakini naro yo mobere barabundu ndeti ko mention area so ngote matore sana kuhakikisha abagambi baito oikabaita bego kore gasi nalituranyara gokonye wodi ndote benga abana gutagende sukuru amaruna changiere to rokia ndegiko omoralia omwana obokire mambi onyurama ikira anyurama do you expect agende school no so automatically after anyoma ru next one genta gora no ko ba wiso no ba kuruera bagenda bajiwaga chikani no ba kuruera because ya usama ru akoni kunaende no inya sore koni jina bonte yote banga at the time siaba gambi weito tikaba bokire rigo nebatagete bako institution ye wodi ya boss okay igo amaruisa gusira gusisa kokea actually no bana bako ngende school bana bako ngende because ono mbago atigento ke ko basuyeso umwana obokire mambi onyure gusinera ngori aye boronge ko lakini unyo amaru yukaniria raisi ngango koni views yara obongo umwana ibona feeling ano ne school tabwene tiko okay and you can realize ngamaru ne nyasore ne bintemu okay ukwane kuri school yemo
bwata abana bibititu raganga secondary Eyigururaganga secondary. raganga secondary bwata abana bibititu arafu bwata chi candidate 14 bacho kora matemwa KCSE Corona tebe to kora research yana igona ndotenga chiskuru chinjinke nsemo ya Bugusero iko chigo kora poke kweli yani chigo kora poor very poor Tigango tebi usino kora gari ugari. Ginta itigo kora gari.